Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕан ыйын сүүрбэһис күнэ субуота күн буолар. Өрөбүл күҥҥүтүн олус туһалаахтык, таһаарыылаахтык атаарын уонна биллэн турар бу күннэргэ эһиэхэ умнуллубат чаҕылхай күннэри эрэ баҕарабыт. Уонна оттон биһиги үтүөнү түстүү сылдьыахха, сырдыгынан сыдьаайа сылдьыахха. Онтон көмүс күлүмүрдэс күһүммүт араас дьэрэкээн өҥнөрүнэн сандааран тиийэн кэллэ. Биир күн былыттаах, биир күн тымныы, сөрүүн тыаллаах буолар. Сотору кэминэн оттон хаарбыт түһэ сорох-сорох улуустарга түһэн саҕалаабыт эбит. Маныаха бу өрөбүллэргэ бүгүн хассын итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах күн-дьыл буоларын тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө астарданан телевизоры көрөөччүлэр, бастан туран Иэйэхсит Ийэ Хотун сылынан уонна Балаҕан ыйа Улуу Сурун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Балаҕан ыйбыт саҕаланыаҕыттан ортотугар дылы үтүөкэннээх күннэр турдулар. Эрдэтээҥҥи билгэлээһининэн иккис Спааһап күн атырдьах ыйын 19 күнүгэр ардаабатаҕа, онон күһүн уһуур диэн уонна алта нэдиэлэ ардаабат диэн билгэ буолбута. Аны Сэмэнэп күн үгүс улуустарга былыттаах самыырдаах күн турбута, онон өбүгэлэрбит билгэлэринэн күһүн уһуур диэн буолар. Бу ый бүтүөр диэри үгүс улуустарга хаһыҥ суох, сир ириэнэх сытар. Сэмэнэ таҥараттан кыстыкка балаҕаҥҥа көһөллөр, онтон куорат сахалара даачаларыттан кыстык дьиэлэригэр көһөллөр. Бу күннэргэ кыстыкка киирии сиэрэ-туома ыытыллар. Аныгы сахалар кыстыыр дьиэлэригэр көһөн кэлэн баран, дьиэлэрин-уоттарын, хайаатар даҕаны ыраастыахтарын наада. Улуу Суорун айыы уот уонна үөрэх иччитэ буолар. Онон уот оттон уоту аһатан, үөһээ ыйылартан кыстык этэҥҥэ туоруурун туһугар алгыс этэллэр, сиэр-туом толороллор. Билигин балаҕан ыйын 13 күнүттэн балаҕан ыйын 20 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу суббота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-100 градус тымныы, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ, бээнньисэҕэ уонна субуотаҕа дьэ түүҥҥү өттүгэр 5-3 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 14 13 градуска тиийэ сылыйар. Онон кэлэр нэдиэлэттэн эмиэ халлааммыт көнөн сылаас күннэр туруохтара. Уонна илин эҥэр улуустарга бу өрөбүл бэнидиэнньик уонна оптуорунньук күн оптуорунньук күн хаардаах ардах буолуоҕа уонна сэрэдэ күн ардах буолар. Онон өрөбүлтэн саҕалаан сэрэдэҕэ дылы ардахтаах силбик күннэр тураллар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга Бу субуота арылга түүҥҥэ түөр 2-1 градус тымныы, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр бээтинсэҕэ субуота түүҥҥэ түөрт 3 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-8 градус эмиэ сылаас буолар. Бу субуота күн ардахтаах буолар, өрөбүл күн хаардаах ардах, онтон бэдиэнньик күн хаардаах буолар. Уонна кэлэр субуотаҕа эмиэ ардахтаах буолар. Аны соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга бу субуотаралга түүҥҥэ өттүгэр 2-1 градус сылаас, күнүһүн 9-8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ субуота түүҥҥэ өттүгэр 6-1 градус сылаас, күнүһүн 7-10 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу соҕуруулар халуустарга субуота өрөбүл бэлиэни күн ардахтаах буолар, онтон кэлэр бээтинсэҕэ эмиэ ардахтаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 3-6 градус тымныы, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Кэлэр нэдиэлэ бээтинсэҕэ суббота түүҥҥэ өттүгэр 6-3 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Уонна кэлэр нэдиэлэ бу, бу бэдиэнньик күн эмиэ ардахтаах буолуоҕа уонна субуота күн хаардаах буолуоҕа Өймөкөөҥҥө. Аны Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эрэ улууска бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 3-10 градуска тиийэ тымныйар дьэ онно хоту улуус буолан тымныы уонна күнүскү өттүгэр 6-3 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 6-1 градус тымныы, күнүһүн 6-10 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ ардахтаах буолуоҕа. Оптуорунньук күн хаардаах ардах уонна сэрэдэ күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 0,4 градус тымныы буолар. Онтон күнүскү өттүгэр 6-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэ бээтинсэҕэ суббота түүҥҥү өттүгэр 4 градус тымныы 0 градус буолар. Күнүскү өттүгэр 4-11 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Халыман дигир улуустарыгар бу сэрэдэ күн хаардаах ардах буолар. Дьэ арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар дьэ бу суббота өргө түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус тымныы буолар. Күнүскү өттүгэр 0-3 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ суббота түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы 0 градус буолар. Уонна дьэ Арҕаа Арктика улуустарыттан бу хаарбыт саҕаламмыта ыраатта, ааспыт нэдиэлэттэн саҕаламмыта. Билигин эмиэ бу субуота өрөбүлгэ хаардаах буолуоҕа уонна сэрэдэ күн эмиэ хаардаах буолуоҕа. Аны күммүтүгэр була эстиилэрбит эмиэттэн син балай даҕаны буолаллар. Ол гынан баран бу нэдиэлэ үчүгэй нэдиэлэ кэллэ. Эстиилэрбит олох аҕыйахтар. Бу субуотаттан вторникка дылы баар үс бааллаах ити кыра буолар. Киһиэхэ олоҕун охсуута суох. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэттэн субуотаҕа дылы икки бааллаах улахан охсуута суох. Онон бу күннэргэ барарга-кэлэргэ наһаа үчүгэй күннэр буолаллар. Уонна тэппитим курдук бу субуота уонна өрөбүл күннэргэ үрдээх үчүгэй күннэр туруохтара. Онон айылҕаҕа сылдьарга саамай табыгастаах буолар. Аны балыксыттарга, дьэ балыксыттарга үрдээх үчүгэй кэмнэр кэллилэр. Ол курдук дьэ билигин уу бааһыгар киһи балыктаан хаалара наада. Холобура бу өрөбүлгэ уонна понедельникка оччото суох күннэр. Онтон Оптуорунньук күн манна көннөрү тутар күнэ. Онтон дьэ бу сирэдэттэн саҕалаан олус үчүгэйдик тутар. Уолата 24, 25, 26, 27 чыһыларга балык олус тутар кэмэ, онон бука диэн күөх бөллөҕү хомуппокко баран балыктыыргытыгар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, идэни биэрээччи, дьоҕуру арыйааччы, үөрэх төрүттээх, уһуйар баһа буолбут, айаран ааччы, тутары туһаайааччы, сөллүбэт-өһүллүбэт сүдэн даҕардаах улуу суорун тойон эһэбит бэттэх көрөн мичиггин туску күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн ыйтан ыйаакытын ыһыктыман чэгиэн буолун чөл буолун аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри туску Кыстыкка хайдах бэлэмнэнэн саҕалыыр? Кыстыкка то биһиги оҕолорбутун таҕыннаран бэлэмнээтибит. Күһүн уонна сир астаан кэллибит дойдубутугар. Отон, оҕуруот аһа, онуттан кыһын идэһэ күтэбит. Оччоҕуна биһи үчүгэйдик кыстыыбыт. Оҕуруот аһа, тэллэй боҕо, быйыл тэллэй наһаа үүммүт. Өҥнөөх дьыл уопсайынан быйыл. Ол иһин довольнайбыт бары. Оҕуруот аһа буолмай. Антон кыһыҥҥы таҥастары игин Кыһыҥҥы таҥастары уже бэлэмнэр. Бары кыстыкка бэлэмнэнэн үчүгэй баайтык олороллор болдьоннор. Бырбач. Кыстыкка да? Отопление бердилер бүгүн үчүгэй бырааһынньык. О, хайдах да бэлэмнэммиппин. Барыта атыылаһан эрэ хайыыбын. Огород, заготовки, лес. Стараюсь о зиме не думать, наслаждаюсь солнышком уходящим последнего. Ой, никак. Хайдах да бэлэмнэмэххин. Оҕуруот аһын туһаабаккын, хортуоска хастаабаккын. Нет, только одежду меняем и все. Аха. Аны күһүн атылаһаҕыт эбэтэр кыһын отой кэлбитин кэннэ дуо? Ну, уже, блин, в конце сентября, эгин обычно по новой отлаживают сезонно. Мен икки кул хаппыста ылбытым аасыкка били ярмарка буолбутугар наһаа үчүгэй итинник туох ярмарка буолаллара биһиэхэ наһаа үчүгэй кырдьык кыһыммытын хаанабыт уонна бэйэм благоустроенный квартира олоробун буоллаҕа дии ону онтон ити чааһына дьиэ олорооччулар кыстыктарын тэриннэхтэрэ диһин биир Кыстыкка киирэн эрэбит хайдах бэлэмнэнэн саҕалыыгыт эһиги Биһи уже бэлэммит диэххэ уже барытын уже атылаһан туохтаан бэлэмнэнэн Кыһыҥҥы таҥас саапатын Оннук уже ылан. Билигин сезон буола илигинэ бile эрийэрдэ ыллахына чэпчэкитик ылаҕын. Оҕуруот олордубуппут эбээбитигэр онно туох хортуоппуй олордубуппут, оҕурсу, оҕурсу тууһаабыппыт. Эбээбит Мария Семеновна Владимирова сүрдээх үчүгэй хаһаайка. Кини үөрэтиитинэн мин быйыл 60 бааҥка оҕурсу тууһаабыппыт иккиэн холбоон. Хортуоскабыт эмиэ үүнүүтэ үчүгэй. Дьэ чахчы даҕаны көмүс күлүмүрдэс күһүммүт тиийэн тигинээн кэллэ. Бу курдук дьон кыстыкка олус диэн бэлэмнээхтэрин көрдүбүт. Эһиги эмиэ күндү көрөөччүбүт кыстыкка бэлэм буолуохтааххыт. Онтон биһиги Чурапчы улууһун Саха Республикатын инбэлииттэрин уопсастыбатын тэрилтэтэ сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэри быыстала суох ыытар. Ол курдук көмүс күһүнү көрсө Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн быыстапка турда, манна биһиги биирдэлээхтэрбит сырыттылар, көрүөххэ. Доруобуйанан хааччахтаах дьон түмсүүтэ Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн быыстапка-дьаарбаҥкатыгар дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Манна Чурапчы улууһун нэһилиэктэриттэн киирэн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын, оҕуруот аһын, ас-үөл эгэлгэтин кэнсиэрбэлээн, тумалаан, атыыга, көрдөрүүгэ аҕалбыттар. Бу 5-6 сыллааҕыта автоклаб атыласпыппыт, онтукабытынан булан ити сиэннэрбитигэр, оҕолорбутугар ити паштет, говядина, араһаны көрүҥүн барытын оҥоробут уонна туох барыанньа игин барытын компот игин туохтан игин астыыбыт кабачоктан уонна ити паштет холобура быары мээлэ оҕолор сиэбэттэр онтон паштет оҥордоххуна сүрдээҕин иһииллэр уонна мундуттан үчүгэй батышпрот икки көрүҥүн оҥоробут Бу быйыл дьэ арбуз боруобалаатым олордон. Онно итиннэ ол ол оннук сылаай үүннэрибин оннук тугу саан бери оҕурсу ыча туох тугунан уонна сибэккилэрдээхпин. Уонна солун аһам диэн уонна туох үүнээйим вишня диэн бар. Вишня буолана эһиилгэттэн дьастаныахтаах. Соленье араас көрүҥүн оҥоробун, кабачоктан икра, лечо, онно кабачки как Грузии сөбүлээн оҥорооччубун, компот оҥорооччубун. Дьаарбаҥка үөрүүлээх чааһыгар Мин тиэргэним диэн куйаар ситимин нөҥүө эрдэ биллэриллибит күрэх түмүгүн таһаардылар. Манна барыта сүүрбэттэн тахса сайаапка киирэн сиэдэрэй оҥоһуулаах сибэккинэн симэммит ураты кэрэ көстүүлээх тиэргэннэр кыайыылаахтара быһаарылыннылар. Үрдээх ыраахтан, Мырылаттан, игин Чурапчыларбыт, уонна чугас нэһилиэктэртэн кэлэннэр кыттыыны ылаһын Онно ас-үөл бөҕөтүн дьэ тэрийдилэр. Биһи дьоммут төһө даҕаны доруобуйаларын хааччахтаахтарын иһин наһаа үчүгэй күүстээх санаалаах дьоннор уонна туох баарынан барытынан дьарыгыраллар. Онон киһи көрөн үөрэр. Бу курдук күһүҥҥү бырааһынньыкка сылаас амтаннаах араас чэйи амсайан, ирэ-хоро кэпсэтэн, сэргэхсийэн, инники былааннары торумнаһан көмүс күһүнү көрүстүлэр. Нарьяна Бурцева, Петр Толстоухов, Чурапчы, Саҥа күн. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн эһиги Саха ханаалыгар саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Онтон биһиги ханаалбыт Сунтаардааҕы филиала Ферма 2 дьол тааһа диэн реалити-шоуну Күндэйэ кооперативын сайылыгар устубута. Манна дьэ үлэ-хамнас хайдах барбытын туһунан Сунтаардааҕы биир идэлээхтэрбит сырдатыахтара. Таас сайылыкка киэһээҥҥи ыам үгэнэ, күөх окко көҥүл мэччийэн толору ыанньыйбыт ынахтар бииртэн биир хаһааҕа киирэн хойуу да хойуу үүтү биэрэн үлэһиттэри үөрдэллэр. Бу ферма икки дьолтааһа реалити-шоу уһуллубут оттон таас сайылыгар кэлэн торуккуну ханаабытыттан эмиэ бу күүстээх үлэҕэ түһүннүбүт. Бу сиргэ реалити-шоу уһуллубута номнуо аҕыс сыл ааспыт. Онооҥо диэри биир да үлэһит уларыйбакка биһиги мэлдьи ахтар, саныыр дьоммут тутуспутунан үлэлии сылдьаллар. Кинилэр быйылгы сайын олус быйаҥнаах буолла дииллэр. Күнэ манна күүс, күүс сүүрбэли киилэ үүтү таһабыт. Күһүн буолан үүппүт тардан ханаарга сылдьабыт. Эрээри хаһааҥҥытааҕар хаамай элбэх үүтү быйыл ыатыбыт. Ынах үүтэ тылыгар, онон ыанньыксыттар үрдүк хаачыстыбалаах элбэх үүтү ылар туһугар арааһы тобулаллар. Оннооҕор хортуоска буолатыгар үүнэр сыыс оту туһаҕа таһаараллар. Бу злостный сорняк диэн туох семейство капуста светлых диэн һэ хортуоска буолатын бүтүннүү баһылаабыт ону хомуйан аҕаламмытын ахтарбытыгар иһиэтэбит үүттэрэ биллэр тыалара хойдор Комбикормҥа буккуйабыт үүт уу оргутан кутабыт былыргылыы былыр хоппуос эрдэҕинэ оннук гыналлар этэ Комбикормҥа буккуйабыт Көйөрбө диэн буолар Сайылык олохтоохторо дьиэлэрин-уоттарын, тэлгэһэлэрин тупсаран, мэлдьи араас дьэрэкээн сибэккини үүннэрэллэрин сөбүлүүллэр. Бу да сырыыга киһи эрэ кэрэхсиэх көстүүтүн ураннаабыттар. Илиэти шу дьолтааһа диэн уһуллубута наһаа үчүгэй, биир ол кэми наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Биһи айылыкпытын наһаа таптыыбыт, кыһын өттүгэр наһаа ахтабыт дьэ уонна. маннык хэбэкки олордон үөдэннээн күргүөмүнэн үлэлээн-хамнаан сылдьабыт бары. Дьоннорго мин дьол тааһа уһуллубут хиригэр хайылыыбын диэтэхпинэ, да, ол иһин ханна эрэ көрбүт курдукпун диэччилэр. Куоракка сырыттахпына өр сыл буолан бараннар даже билэллэр эбит, реалити-шоуга уһуллубутуҥ дуо диэннэр кэлэн кэпсэтэ сатыыллар. Өссө уон сылыгар өссө туох эмит уһуллара эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Бу курдук телевидение дьону-сэргэни угуйар. Аны манна икки сылынан көрсүөхпүт. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Саха ханаалыгар күндү көрөөччүлэрбит саҥа айар дьыл саҕаланна. Балаҕан ыйын 15 күнүттэн саҥа бырайыактар, саҥа биэриилэр бааллар. Ол курдук хаһыс да сылын урбаан биэрии биһиги ханаалбытыгар хас баскыһыанньа ахсын эмиэ бу айар дьылга баар буолуоҕа. Бу баскыһыанньаҕа көрдөрүөхтэрэ Дьоҕус урбаан улахан дьиэ кэргэҥҥэ диэн үөрэх бырайыага балаҕан ыйын ахсыс, 12 күнүгэр төрдүс төгүлүн Мин биисинэһим киин иһинэн тэриллэн ыытыллар. Манна 21 киһи кыттыыны ылла, 5 күн иһигэр кыттааччылар араас элбэх маастар-кылаастарга, ситиһиилээх урбаанньыттары кытта көрүстүлэр, ону таһынан урбаан бырайыагын оҥорууга элбэх үөрэх ыллылар. Күрэс түмүгүнэн ким кыайыылаах буолбутун урбаан тэриниэн баҕалаах бэйэ дьарыгын тэринэр дьоҥҥо сүбэ-ама буолла. Бу туһунан репортааһы баскыһыанньаҕа урбаан биэриигэ сэттэ чааска көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги ханаалбыт бу соторутааҕыта Тооку оҕолорго аналлаах ханаалын эмиэ эһиэхэ анаан таһаарбыта сүрэхтээбитэ. Маныаха дьэ бу ханаалга күннэтэ сахалыы ойуулуктар көстөллөр, сахалыы биэриилэр бааллар. Уонна оттон бу сотору кэминэн алтынньы 16, 18, 18 күннэригэр республикатааҕы сахалыы анимация бэстибээлэ үһүс төгүлүн ыытыллаары турар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит сырдатыахтара. Оҕо сахалыы эйгэтэ элбиирин туһугар Тооку оҕо ханаала тэриллэн, күн бүгүн ньиргиччи үлэлии олорор. Сахалыы бэйэ ойуулуктарын оҥорууга барыта 14 аниматор-худуоһунньук үлэлиир. Сотору кэминэн бары таптыыр кулунчукпут Тооку туһунан толору кээмэйдээх ойуулук ахсынньы ыйга Саргылаах Саҥа дьылы көрсө улахан экраҥҥа сүрэхтэниэҕэ. Ону сэргэ Айтал уонна Аптаах күүс уон сиэрийэтэ, Имана уон, уонна быйыл саҥа Түүрчээннэр диэн ойуулук уон сиэрийэтэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бастаан былаана биир серияны биир ый устата оҥорор этибит. Онтон билигин син түргэтэн диэбит курдук эттэххэ икки нэдиэлэ көрүҥэ оҥоробут. Иманаҕа былаана үспүт. Биир былаана режиссер Ирина Соловьева, мин художник-аниматор уонна үһүс киһи фон уруһуйдуур киһи. Быйыл сайын эппитим курдук кинотеатрдарга Айталон аптаах күүс тахсыбыта. Онтон билигин буоллана күүстээх үлэ бара турар Тоокуга. Ол аата Тооку олох кинотеатрдарга анаммыт полнометражный фильмынан тахсар. Ону кырачаан көрөөччүлэри бартын сыл бүтүүтүгэр ыҥырабыт. Маны сэргэ 2022 сылтан бэттэх саҥаттан саҥа нууччалыы ойуулуктар тылбаастанан, сахалыы саҥаран, саха ыалын кутун-сүрүн туталлар. Уопсайа түөрт редактор бу дубляж студиятыгар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Биһиги сүрүн үлэбит диэн Арассыыйа биллэр көстөр ойуулуктарын, оҕолор сөбүлүүр, таптыыр ойуулуктарын бу сахалыы тылбаастаан таһаарабыт. Билигин оҕолор саамай оттон көрөр, 200 саастаах оҕолор көрөр сөбүлүүр ойуулуктара Три кота, Тима Тома, Турбозавры, инник курдук биллэр-көстөр ойуулуктары оҥорон таһаардыбыт. Уопсайа аҕыс улахан бу Арассыыйа биллэр ойуулуктарын тылбаастаатым. Быйыл буоллаҕына биһиги Маша Медведь ойуулугу тылбаастаабыппыт, Цветняшки уонна Леотик билигин үлэтэ бара турар. Сотору кэминэн алтынньы ый 16-18 күннэригэр Саха сиригэр үһүс төгүлүн үгэскэ кубулуйбут Тооку Фест ойуулук түһүлгэтэ тэриллиэҕэ. Икки күннээх үөрэх чааһа үлэ кыбаарталын былаһааккатыгар, оттон түмүктүүр үөрүүлээх чааһа Дохсун спорт уораҕайыгар ыытыллыаҕа. Конкурстар tokufest nvk.ru сайтка балаһыанньалара киирэн, сайаапкалары хомуйуу үлэтэ бара турар. Бэстибээл чэрчитинэн анимацияҕа улахан дьоҥҥо уонна оскуола үөрэнээччилэригэр маастар-кылаастар ыытыллыахтара, Арассыыйа таһымнаах спикердэр ыалдьыттыахтара, ойуулукка үлэлэһэр Саха сирин бары устуудьуйалара түмсэн, үөрэх тэрилтэлэрэ кыттыһан, бу хайысхаҕа саҥа саҕахтары арыйыы туһунан киэҥ кэпсэтии барыаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Саргылаана Сандаар, Айыы Сиэн Семенов. Күлүмүрдэс өссө биир сөрүүн күһүҥҥү сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕан ыйын сүүрбэһис күнүгэр субуота күн үктэнэн олоробут. Онтон бу үөрэх дьыла саҕаланна, көмүс күһүммүт тиийэн кэллэ. Билигин оҕолор оттон аа-дьуо кыра-кыралаан үөрэхтэрин тэтимигэр киирэн эрэр буолуохтаахтар. Оттон Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы спорт оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ сайыҥҥы сынньалаҥын таба иитиитинэн дьарыктанар общинаҕа туһалаахтык атаарар уонна видеоҕа устан видеоблог оҥорор эбит. Эдэр блогеры кытта мин биир идэлээҕим Николай Федоров көрсөн кэпсэттэ. Дьэ бу кэлэн кэлэн бараммын Дьылчаан диэн сиргэ бу кыра дьон оонньооппут эбээни Хоҥол диэн аттаах бу дьэ бу оонньуу сылдьабыт бу дьэ вот Мира хайааргын кэпсээ хайа кэпсээ кэпсээ бу Мира 12 саастаах Эскен Бурцев үһүттэн бу курдук тэттик видеороликтары устарынан дьарыктанан саҕалаабыт. Эдэр блогер бэйэтэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы спорт оскуолатыгар алтыс кылааска үөрэнэр. Кэскиллээх тустуук үөрэх дьыла бүтээтин кытта Сэбээн Күөллээҕи таба иитиитинэн дьарыктанар Хендел общинаҕа сайылыыр. Эбээн омук көһө сылдьар олоҕун оҥкулугар эһэтигэр такайыллар. Аатан сыда хэттэгэ ин турабыт, хэттэгэ туран барыммыт, хуунабыт, хайыбыт. Онтон дьэ аһан барыммыт хорох киһилэр, олохот киһилэр, дядилэр Туохха бараллар табаҕа. Табаҕа күдьүү, аҕала игин. Оттон утуйан туран бараммыт игин маннык артуоктар бааллар списание күнүскүлүү маны диэн. Ол аата күнүскүлүү диэн маннык хассыарда барагын, оттон табанан төттөрү аҕалагын, ото эбиэккэ эмиэ барагын, онтон дьэ эбиэккэ баран баран кэлэгин, хынньанагын, онтон дьэ киэһэ эмиэ баран кэлэгин. Ону дьэ ол күнтэн дьэ манаһаан диэн буоллаҕына ол үс киһиттэн игин түөрт, биэс ол бараат буолуон эп ону манаан кэлэллэр маннык көрөр ток биир күҥҥэ утуйбакка табаны көрөллөр. Оттон Эскэҥҥэ видео устар дьарыга эһэтиттэн бэриллибит диэххэ сөп. Эһэтэ Иннокентий Дмитриевич Бурцев эмиэ бу манан дьарыгырар. Куйаар ситимигэр далдакы дии-дии аһыыр кырдьаҕаһы көрбүт буолуохтааххыт. Бу баар, дьиҥнээх ас. Бурцевтар дьиэ кэргэнэ биэс оҕолоохторо, түөрт уол уонна биир күүтүүлээх мааны кырачаан кыыс. Кэбээйи улууһун Сэбээн Күөлүгэр олороллор, эбээн омук сиэринэн туомунан биир саамай күндү дьарыктара таба иитээһинэ, көрүүтэ-истиитэ. Каникул аайы кинилэр кыра эрдэхтэриттэн стадаҕа сылдьаллар, табаны иитиигэ барытын билэллэр, уучаҕы да үөрэтэллэр, да барытын оҥороллор. Сылдьаллар уонна бу сайын эмиэ бары семьяны бары аһартыбыт, үчүгэй баайдык аһартыбыт, сынньанныбыт, көмөлөстүбүт. Оттон ол аамай дьарыктара кинилэр таба иитиитэ, балыктааһын буолар буоллаҕа дии. Уонна оттон айылҕаҕа тахсар сиэннэри туомнара игин барытын ону билэллэр бэйэлэрэ. Эскен бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн кыыллар тустарынан куйаар ситимигэр көрөрүн сөбүлүүрэ. Онтукатын бэйэтэ дьарык оҥостон айылҕа кэрэ оҕотун табаны көрө сылдьан видеолары устар. Уол тоҕус сааһыттан спорт оскуолаҕа иитиллэр. Белогорскайга тустууга бүтүн Арассыыйатааҕы аһаҕас турнирга үһүс миэстэ булан турардаах, Уһук Илиҥҥи күрэхтэһиилэргэ эмиэ ситиһиилээхтик кыттар. Стадаҕа сылдьан спордунан дьарыктанарын тохтоппот. Табаҕа сылдьан мин хайдах эрэ бэйэм санаабар үчүгэй баайы буолар. Табаны көрдөхпүнэ наһаа бэйэм үөрэбин, хайа сүүрэ-сүүрэ тохтуу-тохтуу игин бэйэм дьарыктанабын эмиэ. Оннук дьарыктанан а так бу табаларбытын ырааҕынан атыы сүүрэн игин маннык ыраах километрга игин сүүрэн баран маннык бэйэ төттөрү диэки игин үүрэбит, атыы сүүркэлээн, оннук атахпытын игин сайдар, муомас игин хайыырга игин. Эдэр спортсмен сайынын кырдьык туһалаахтык атаарар. Сибиэһэй салгыҥҥа дойдум айылҕатыгар сылдьан эттиин-сиинниин ыраастынабын, саҥа үүнэр үрэх дьылыгар күүс-уох хомунабын диэн санаатын үллэстэр. Инникитин Эскен видео устарын, спордунан дьарыктанарын тохтоппокко тутааччы идэтин баһылыыр баҕалаах. Ону таһынан сүрүнэ, утумунан бэриллибит дьарыгын таба иитээһинин салҕыыра турдаҕа. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онтон күһүн дьон-сэргэ били дьиэ өрөмүөнүгэр, дьиэ ис-тас тутуутугар, үлэтигэр, хамнаһыгар сылдьаллар. Маныаха дьиэ били сир сыырын туһанан дьиэ эмиэ туттуохха сөп эбит. Оннук тутталларын бүгүн сарсыарда биһиги билигин холобурдаан көрүөхпүт. Ол курдук Элгээйи нэһилиэгэр өр кэмҥэ баһылыктаабыт Александр Миронов куоракка көһөн кэлэн баран бэрт интэриэһинэй ньыманан дьиэ туттубут эбит. Ол туһунан биһиги кэрэспэндьиэммит Тусклана Горохова-Кобельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Үтүө күннэн! Бүгүн мин Дьокуускай куоракка бэрт интэриэһинэй дьиэҕэ кэлэн турабын. Ол курдук Александр, Елизавета Мироновтар дьиэ кэргэттэрэ сыыр иҥнэритин туһанан бэртээхэй дьиэ туттубуттар. Елизавета Александр Мироновтар Элгээйиттэн Дьокуускайга 2012 сыллаахха көһөн кэлэн, кыыстарын икки мэндиэмэннээх дьиэлэрин силбэһиннэрэ, сыыр иҥнэритин туһанан дьоҕус, сып-сылаас дьиэ туттубуттар. Бу дьиэ итиннэ перестрой олорорго чөкө буоллун диэн. Бу төһө туох хиранна турар? Балтара метр. Балтара метр. Онно хайдаа бити жолсунан бу балтара метр хиранныга турар же? Ата хиртен ыла. Бу туаға почва төчө кумак. О кумакка баллаана кини дилей бу хәтта. Туохта хаға хуле холор улахан туа бугор иген курдук иген. Аны тура манна баллаана кутуя халбат. То дете кана хахан кин даана экен таха боллан нер ол иһин тыгына хаайтарын төттөрү тақар. Анан чугаһаабат ол иһин бу кумах. Ити дьиҥэ ыал тула дьиэ тула мин хевели хатыбын кумахта кутум диэн. Э бу диэбите түстүбүт тиһэн бу кийдибит те. Аллара бу. Бу биранда эмиэ оҥоһуута туспа бэйэтэ атын схемала. Тоҕо диэтэххитинэ маны дьоннор өйдөөбөттөр. Мин этэбин ээ, тоҕо иһиги оннук маннык ити веранданы бүннү хистээн иҥиннээн муосталаан кынан ороскуоп бөҕөнү оҥороҕутуй лучше бу тулатынан үс маһы брускуну тэлгэттиҥ даҕаны уонна ортотугар кумах кутан баран манна кумах кутан баран бу тротуарны плитаны тэлгэппитим. Александр Николаевич уруккуттан да тутууга ол сыһыаннаах. Элгээйигэ өр кэмҥэ баһылыктыы, Сунтаар улууһугар баһылык холбуйааччытынан үлэлии сылдьан элбэх эбийиэги, улуус онобулун кэпсиир урамньылары оҥотторбута, бэйэтэ да ылсан үлэлээбитэ элбэх буоллаҕа. Кини художественнай үөрэхтээх буолан эдэриттэн арааһы уһанан, чороону, һэргэни чочуйан айбыта элбэх. Хунтаар гербатын оҥоруу диэн үс буолан, үс буолан диэн, ото ким Уаров Иван Николаевич ис хоһоонун хуруйааһыныгар мин буоллаан бу маннык буолуохтаах, бу маннык киириэхтээх диэн бу дьоннордоох ыһыах биһиги этэргэллы ыһыаҕынан биллэр дьоммут олоҥхобутунан олоҥхо дойдутабыт диэн ааттаан матыыптаан бу аар баҕаппытын кытта уонна бу оһуохайдыы сылдьар дьону уонна бу республиканскай туох туттуллар алмаастарбытын кырыыламмыттан туруоран хэтта стуканы туруорантан оҥорбуппут. Онда ким Уара Уйбаан Николаевич уонна Дьараһына Афанасий Афанасьевич, Дьараһына Афанасий Иванович компьютерга киллэрбитэ барытын. Ото мин буоллааны көннөрү ол этэн мен маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэн били этэн ити оҥотторбуппут. Бу именно тоҕус сплошной маннык бу кухоннай курдук оҥордуҥ диир буоллахытына мен именно дьахтар киһи айахта хаамыахтаах. Кини илиитин анныга барыта баар буолуохтаах. Барыта туга ол иһин бу маннык кынан чугастык оҥордум уонна стиральная гиннэ барыта баар. Кумаҕы маннык харалыы тардама 5 сантиметр көрдөххө инчэҕэй кэлэрбит. О, ол аата кини күн уотун курдары ыыппат. Эп туолаата тутар. Онньа гынан манна эмиэ оһо курдук үннү кумах, онон итиннэ кини тугу да ыыппат. Уонна кутуйах киирбэт главное. Бэрт интэриэһинэй тутуулаах дьиэ толору хааччыллыылаах, Киэҥ-куоҥ, күүлэлээх, онно дьиэ кэргэн олоҕун ситиһиитин кэпсиир быыстапка кэриэтэ оҥоһуктар, хаартыскалар бааллар. Дьиэҕэ киирдэххэ, гжель иһиттэр, оҥоһуктар киһи хараҕын һылаанньыталлар, эчи элбэҕэ, кэрэтэ. Маны барытын дьиэ хаһаайката Елизавета эдэр эрдэҕиттэн мунньар, билигин барыта баар буолла, диир. Иллэҥ кэмигэр кып-кыра оҕуруоннан хартыына арааһын тиһэрин көрөн сөхтүм. Сааһырбыт дьоҥҥо бу кыра дьиэлээхпититтэн аһара астынабыт. Холобур, билигин сааһыран баран улахан дьиэни кыайан көрөн-истэн олорбоккун, сууйан-сотон барыта ыарахан буолар. Ол иһин бу кыыспыт таһыгар эрээдэм кыра дьиэлэнэммит астына сылдьабын. Барыта уонна таас дьиэ курдук буотах таһырдьа таҕыстын, сразу таһырдьа таххаҕын уонна бу бэстэр игин баар буоланнар хайда эрэ куоракка олоро курдук буотаххын тыа олоро курдуккун. Онон үчүгэй баай дии саныыбын. Уонна бу туох диэхпин хаам үөрэрим диэн бу кыыспыт кытта рядом олорорбуттан сиэннэрим оҕолорум бары манна бааллар. Ол иһин бары кэлэ-бара тураллар. Ыаллар атырдьах ыйыгар кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбиттэр. Дойдум дьоно бэркэ олороллорун көрөн астынным. Кэргэним атын биһикки билигин атай иҥнэлээх хап курдук иһиэттиһэн барата сылдьабыт. Ханна даҕаны бардарбыт барытыгар бииргэ сылдьабыт. Таансыга иҥҥэ барытыгар тадьа нэдиэлэҕэ биирдэ таансылаатахпытына хатында эччиллэ таарыйа. Онон бараммыт таансылаан паарканнан уонна тээйэ диэн эмиэ үҥкүүнү кырдьаҕастарга тэрийэллэр онно иҥэн баран сылдьаммыт иһин арадьыйан кэлэбит. Аан бастаан бу дьиэ киирэн баран хайдары үөһэттэн аллара түспүт буоламмын баттыыр дуу диэн аабытым. Ол гынан баран аҕыйах мүнүүтэннэн үөрэнним. Онон доҕоттор сыыр иҥнэритин туһанан дьиэ туттуохха сөп эбит. Тускуана Горохова Кавельянова, Дьокуускай куорат. Биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук кыраайы үөрэтээччи Николай Ефимович Попов сурт кириэстээх, өтөр өтөх төҥүргэстээх диэн өс хоһоонугар тирэҕирэн өбүгэлэрбит олорон ааспыт олохторун кэлэр көлүөнэҕэ билиһиннэрэр уонна сырдатар. Бу сырыыга Дьүлэй нэһилиэгин Булгунньахтаах алааһыгар баар Аал Луук маһы кэпсиирин көрүөҕүҥ. Булгунньахтаахха үс алаас ыпсыытыгар 205 сыл анараа өттүгэр оччолорго кинээстии олорбут Ньукулай Абрамов Игидэй нэһилиэгин маастарыгар оҥотторбут Аал Луук маһыгар кэлэбит. Бу Саха сиригэр аан бастакы оҥоһуу Аал Луук мас буолар. Ардах хаар аннытыгар өр кэмҥэ охтон сыппытын биэһэни сылларга партийнай сэбиэскэй үлэһит Илья Борисов хат туруорар. Ол кэннэ эмиэ охтубутун 1968 сыллаахха Николай Ефимович Иван Аянитовтыын туруораллар. Онтон 1977 сыллаахха Суорун Омоллоон Чөркөөххө Ньукуола таҥаратын дьиэтигэр илдьэн туруорар. 30 сыл онно турбутун кэннэ төттөрү дойдутугар кэлэр. Быйыл улахан тыал түспүтүгэр эмиэ охтубут. Бу Абрамовтаах туруорулларыттан сэрэйдэххэ даҕаны төрүт чуолкай аһаҕас көндөй диэххэ сөп киһи билэр. Бу олоҥхону олоҥхо ис хоһоонун орто дойду ис хоһоонун олох ис хоһоонун дьоҥҥо ыччакка биэрээри өйдөтөөрү оҥороллор. Туох барыта оччолорго сиртэн айылҕаттан тутулуктаах биллэр буоллаа дии. Ол иһин ити сир саарын курдук төгүрүк үрдүгэр ити киһи сылгы, онтон үөһээ көтөр, сүүрэр балыгар тиийэ итиннэ уруһуйданан турар. Барыта биһиги бу үттэнэн турар төрөөбүт сирбититтэн тутулуктаахпыт диэн айас улахан философскай өйү биэрэр. Аны иккиһинэн буоллаҕына саха өһүн хоһоону саха олоҥхотугар куруутун дьахтар уонна эр киһи көрдүөр сыһыан батта. Ол он кинилэр баайдара, кинилэр туохтара. Ити сүрдээх философскай бу айымньыны саха номоҕун дьүһүйэн, маска дьүһүйэн киһи ыччат ылынар гына оҥоруу диэн мин сыаналыыбын. Уонна оҕо эрдэхпиттэн отон дьон кэпсээнин истибит киһибин. Бу дьэннээх ыччаты иитиигэ биһи Сири дойдуну харыстыыр буолааһыммытыгар, сирбитин дойдубутун көмүскээһиҥҥэ туох баар боппуруоска барыбытыгар бу олох олох маһа дерево жизни ньуччалыы сөпкө ааттыыллар. Ол иһин олохтоох алааспытыттан, дойдубутуттан, нэһилиэкпититтэн арахсыахтаахпыт диэн өйү-санааны ити биэрэ сытар. Онно биһи сахабыт, биһи олоҥхолоохпут, биһи аал луҥнастаахпыт, биһи бэйэбит духуобунастаахпыт, культуралаахпыт иннэ көстөр. Ону ити Северо-Восточнай университеппит туохтара преподавателлэр, учуонайдар Красильников Дмитрий Алексеевич көмөтүнэн уонна кини табаарыһа Кузьмин көмөлөрүнэн бэйэлэрэ кэлэн бу маны Хаҥа ити бэйэлэрэ айбыт раствордарынан бөҕөргөтөн тураллар. Онно эппиттэрэ бу аллараатта барбыт диэн. Адьас саккырыы турар, эҥэгэлии турар диэн, барыта эмэх диэн. Ону оттон ол кэнниттэн ити икки сыл, үс сыл анараа өттүгэр этэ. Быйыл улахан бурха кэлэн ыһан кэбистэ. Ону ыһыллыахтааҕа биллэр этэ. Билигин биһи Олег Дмитриевичтыын нэһилиэк баһылыгынан сүбэлэһэ сылдьабыт. Уопсайынан, иллэрээ сыллааҥы учуонайдарбыт көмөлөрүнэн наһаа улаханнык алдьаныы бэйэтигэр тостуу иҥин тоһуох. Ону бэйэтэ хайда эрэ үйэн-хаайан, өйөөн-убаан бэйэтинэн туруоруохтаахпыт. Уонна оттон сорук быһыытынан Ильян Павлов оҥорорго ылсыах курдук. Мин тугун размерын аҕалан чуолкайдаан үчүгэйдик оччону мин ылсыам диэн турар. Онно дьыала биллэн турар сыанатыгар буолара буолуо. Бэйэм санаабар биһиги Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ ситиитигэр төрүт аһаҕастык этэбин. Бу духуобунаспыт баар буолла дьэннээх духуобунаспыта биһиэхэ бу. Онон дьэ бу маннык объекпытын саҥалыы технологиянан уонна бэйэтин даҕаны бөҕөргөтөн дьон-сэргэ көрүүтүгэр туруорар ытык иэстээхпит дии саныыбын. Илимниир-мичиҥниир угуйар уоттаах сулустаах саха телевидениетин дьоһуннаах туонатыгар Олоҥхо Баатыл күрэскэ кыттаргытыгар ыҥырабыт. Эдэр киһи түһүлгэҕэ кэлэн сырдаа, сыдьаай, сыыһалааҕы долгут күүттэн айымньыны тарҕат, олоҥхолоон иһитиннэр. Күрэс балаһыанньатын ННВК Саха сайтыгар киирэн көрүҥ. Норуот тылынан уус-уран айымньыта олоҥхо буолар. Ол курдук эдэр олоҥхоһуттары таһаарар сыаллаах Олоҥхо Баатыл күрэс быйыл алтынньы төрдүс күнүттэн биһи ханаалбытыгар быһа эпииргэ тахсыаҕа. Өскөтүн эһиги холонон көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, хайаатар даҕаны эрийэн билсээрин уонна суруттараарын. Ити сарсыарданан көрөөччүлэргэ баҕарабын барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, ситиһиилээх үлэни-хамнаһы, күҥҥүт таһаарыылаах буолун, бары кэрэни, сырдыгы. Барыларыгар истиҥ доруобуйаны, этэҥҥэ буоллуннар уонна дьол оһоргуну. Үтүө сарсыарданан куорат олохтоохторугар уонна бэйэм Сунтаар улууһун Хоро нэһилиэгин олохтоохторугар эмиэ үтүө сарсыарданна. Саамай үчүгэй кэрэ айылҕа күһүн сүрдээх үчүгэй хатымнар, айылҕа наһаа кэрэ көстүүтэ, киһини барытын киэргэтэр, кэрэни кэрэни кэрэһэлиир айылҕа бастыҥа буоллаадь. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн мээнэҕэ эппэттэр. Доброе утро, хорошего дня, хорошего настроения. Эҕэрдэлиибин үтүө сарсыарданан бэйэм семьябын, кэргэммин, кыргыттарбын, сиэммэр. Республика олохтоохторугар биһи баҕарыа этибит үтүө сарсыарданан уонна оттон барыта табылыннын, чэгиэн доруобуйаны уонна баҕа туола турарыгар. Всех с добрым утром, желаю всем хорошего дня и отличной недели. Биир идэлээхтэрбит устубут материалларын салгыыбыт, ол курдук Таджикистаны уонна Кыргызстаны ситимниир 7134 метрэ үрдүктээх Пик Ленина хайа Сэбиэскэй Союз эрдэҕинэ саамай үрдүкү чыпчаалларынан биирдэстэрэ буолара. Билигин бу чыпчаалы сыллата сүүһүнэн киһи дабайарды ыттар да хомойуох иһин хорохторго сатаммат. Оттон Өймөкөөн улууһуттан төрүттээх Евгений Кривошапкин доҕорун Николай Артюковы кытта Ленин чыпчаалын дабайан Саха сирин былааҕын өрө күөрэттилэр. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Сегодня ваших пути над пиком Ленина. Всех поздравляю. Статистикаҕа олоҕурдахха, Пик Ленина хайаҕа тахсарга соруммуттартан 15 сүүрбэ бырыһыан эрэ үрдүгү чыпчаалы дабайар эбит. Хайаҕа туох баҕарар буолуон сөбүн альпинист киһи бэркэ билэр. Былырыын Саха сириттэн Кыргызстан уонна Таджикистан икки ардыларыгар турар хайаҕа ыттыан баҕалаахтары муһан бөлөх тэриллибит. Сыл устата сүүмэрдэнэн, сыыйыллан кытаанах бэлэмнэниини ааһан, Бөлөххө Евгений Кирошапкин доҕорун кытта Николай Эртюковтыын иккиэн хаалан, бу күннэргэ баран туруоруммут сыалларын ситиһэн, Пик Ленина хайаны дабайан кэллилэр. 6400. Хабарда. Ух. Астыбыта это үс чаһы Блин. Народ народ. Ох, хайдет. Еще 700 осталось, то набрать. Бу ырыгавлана 1 августа тиийбиппит. 1 августа Ош куоракка. Онтон үс күн буолан бараммыт базовый лагерьга барбыппыт. Четвертого, ол онтон уже акклиматизацияланан киирэн бараан. Иккин хаҥҥын үөрэтаан тахсаргар. Онтон хаама чыпчаалыгар була 19-ка тахсыбыппыт. Эбиэт, эбиэт, примерно эбиэккэ тиийбиппит. Отон бастаан булаана тиийэн баран акклиматизация время тиийэр анара Юрий Ермачик диэн киһини кытта сылдьыбыппыт. Ата кини группаларын кытта. Тэҥҥэ эппитин хааммытын үөрэппиппит, маршруппутун көрбүппүт. Онтон ол кэнниттэн буллаҕына бэлэммиттиэн бараммыт бэйэбит иккиэн Николайдыын иккиэн барарга санаммыппыт. Альпинист эрдэ Эвереһи уонна Эльбруһу дабайан турардаах. Бу сырыытын үһүс улахан чыпчаалам диэн ахсааныгар киллэрэр. Ону таһынан Саха сирин үрдүкү хайаларыгар барытын сылдьыбытым диэн билинэр. Евгений бэйэтэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аҕата, идэтинэн кадастровай инженер. Ону таһынан улуус администрациятыгар туризм салаатыгар киирэн Өймөкөөҥҥө туризм хайысхатын сайыннарарга үлэлэһэр. Хайаҕа тахсар интэриэһи дойдум иҥэрбитэ. Уус Нераҕа тулабытыгар барыта хайа, ол онно тахсаммын бэлэмнэнэбин, дьарыктанабын диир. Миэхэ туох курдук була, хобби курдук хайаҕа тахсаһын диэн. Уонна була ити хаха иһирин былааҕын биһи элбэх үрдүк хайаларга таһарабыт. Тоҕо диэн булаана бу вообще мировое сообщество альпинистар элбэхтэр булла дии. Оттон була хаха иһирэ буллаҕына туох бу хаха иһиригэр альпинизм үрдүк хайаларга альпинизм дьа хаҥа хайдан эрэр. Ону булааны биһи бу дьоннорго көрдөрөр бу хахалар хайаҕа тахсар кыахтаахпыт диэн көрдөрөр бу хаха иһирин былааҕын өрө таһарабыт. Онно тахсан иһэн эн биир альпинистары кытта билсэҕин була. Кинилэр булаана уже хахалар иһин билеттэн билэн эрэллэр. Евгений бу маннык сылдьаммын үгүс дьоҥҥо хайаҕа тахсарга интэриэс үөскэтэрбиттэн астынабын диэн санаатын үллэстэр. Идем в третий лагерь. Ветер такой не очень приятный. Снежок. Ол да буоллар үрдүк сиргэ тахсыы диэн мээнэҕэ буолбатаҕын, улахан үлэттэн, санааттан, бэлэмнэнииттэн турарын санатар. Кырдьык, ыллыҥ да тахсыбаккын, сылы-сылынан бэлэмнэнии ааһан, доруобуйаны көрүнэн биирдэ бу дьыалаҕа ылсыллар. Ону таһынан хайаҕа тиийэн баран чыпчаалга тахсыллыа суоҕун эмиэ учуоттаныллыахтаах диэн Евгений сэрэтэр. Саамай сүрүнэ баҕа санаа. Баҕа санаа баар буоллаҕына барыта табыллыа. Атын хайах тахсыаххытын баарар буллаххытына уонна чугас куорат аттыгар мыраан иһин элбэхти. Ол онтон кыраттан аҕылыахха наада. Мырааҥҥа таҕыстыгыт, ол кэнниттэн билигин булан элбэх турфирмалар бааллар. Кинилэргэ эттэххинэ любой хайаҕа хайдах тахсарга, туу гынарга онно көмөлөһөн биэриэхтэрэ. Билигин ол иһин онно удургуһуус. Главное туохла. Желание баар буллаҕына, отон ханна баара тахсыахха. Бар табыллар була. Мин ааспыт сылларбын, ааспыт сырыыларбын Харахпар ойуулаан бу курдук көрөбүн Ааспыт сылларбын, ааспыт санааларбын Аны эргитэн хаһан да төннөрбөппүн Төннөрбөппүн Бу олох сүрүкүрэ сүүрэр доҕорун Унилигин миэхэ тыын-тыын миигинниин биирдэ кэлбит түгэни Куоттарбакка. сана бытыгар Сүркө тойылла мигиннинен хардыла Саҥа олоххо Мин аспыт сылларбын, ааспыт сырыыларбын Харахпар ойуулан бу курдук көрөбүн Аспыт сылларбын, ааспыт санааларбын Аны эргитэн хаһан да төннөрбөппүн мин Аспыт сылларбын, ааспыт сырыыларбын Харахпар ойуулан бу курдук көрөбүн Ааспыт сылларбын, ааспыт санааларбын Аны эргитэн хаһан да төннөрбөппүн Төннөрбөппүн Ааспыты алҕастар гиппэккин хаалбыты Атардуу төннүбэттии тыын-тыын миигинниин Саҥа олох кэлбитин Мүччү тутума Мин эмиэ эн курдук ардыгар сыыһабын Быстах санаабытыгар сүркө тойула Миигиннинэн хардыла Саҥа олоххо Мин ааспыт сылларбын, ааспыт сырыыларбын Харахпар ойуулан бу курдук көрөбүн Ааспыт сылларбын, ааспыт санааларбын Аны эргитэн хаһан да төннөрбөппүн мин Ааспыт сылларбын, ааспыт сырыыларбын Харахпар ойуулан бу курдук көрөбүн Ааспыт сылларбын, ааспыт санааларбын Аны эргитэн хаһан да төннөрбөппүн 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 Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит Катя Черкашина тылларыгар уонна дьүрүлүгэр «Ааспыт сылларбын» диэн ырыаны Юлиан Дохунаев толоруутугар истэн аһардыбыт. Юлиан биһиги студиябыт ыалдьыта. Юлиан, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Мин болаана бу бүгүн аҥарыыбын сүрэхтии кэллим. Олох бу ырыам миэхэ үчүгэй баайтык иҥнэ диэхпин сөп уонна дьиҥэ өр баҕайытык хайаата өр баҕайытык ырытта оҥоһулунна холуур бастакытын ахсынньыга хоруллубута текст деген барыта ахсынньыга хоруллубута тыллара матыыба эмиэ ол ый хоруллубута онтон уже от ыйыгар биирдэ таһардым Дьэ Катя Черкашинаны кытта үлэҕит хайдах саҕаламмытай? Хайдах билсиһэн бу ырыаны эн илиигэр биэрбитэ? Катя Черкашиналыын буоллаҕына дьиҥэ маннык санаан көрдөххө 2019 сылтан ыла киниттэн ырыа көрдүү сатыыбын. Инники наар хуруйар этим бу ырыаны ылыахпын баҕарабын, бу ырыаны ылыахпын баҕарабын диэн наар хүтэн хаалар этэ. Үчүгэй эппиэттээнин хүтэн хаалар. Онтон бу биир туохха продюсерский центрга иккиэн түбэһэ түспүппүт. Онно кылгас кэм бииргэ ол центр иһинэн сылдьыбыппыт. Уонна онно үчүгэй доҕордуһан Бу ырыа ааспыт сылларбын диэн ырыа бу туохха аналлаах. Мин былаана былырыын ааппын уларыппытым. Уонна Катяҕа аан бастаан Катяҕа эппитим ааппын уларытыахпын баҕардым диэн. Уонна ол туһунан ырыа суруттарыахпын баҕарабын диэбитим. Вот ол онтон үүнэн тахсан бастаан конечно хаҥа аакка уже хаҥаат ылан баран киһи сразу үөрэмэ буоллаҕа дьэ. Ол оннук курдук бу ырыам эмиэ бэйэбин кытта тэҥҥэ туох баар стадиябын барытын ааспыта. Принятие, туох баар утарсыыны, сөбүлээһини барытын ааспыта. Дириҥ ис хоһоонноох ырыа эбит. Оттон саха дьонун быһыытынан бастаан билсиһэн хаалыахха Юлиан, бэйэн хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин көрөөччүлэргэ сырдатара. Мин былааны Юлиан Дохнаев диэммин, Абый улууһуттан, Кэбэргэнэ нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Онно оскуолабын онно бүтэрбитим, бастакы сылларбын онно үлэлээбитим, үөрэхпин бүтэрэн кэлэммин. Бу оҕо эрдэхпиттэн ырыа суруйар буоламмын, холобур, туох внеклассный гимн баар. Бу именно дэриэбинэм туһунан. Вот ол дэриэбинэбэр үчүгэй баайтык ыллаан, тоойон ол ырыабын билигин илдьэ сылдьаллар. Вот бэйэм буоллаҕына культура ийэм музыка учуутала, ол иһин бу культура олох сибээстээхпин. Уонна как раз түгэнинэн туһанан баһаалыста тугу этиэхпин баҕарабын. Бэҕэһээ ийэм бу күн сирин көрбүтэ 60 сааһын туолла, онон бэйэм ааппыттан итии истиҥ эҕэрдэ уонна хомойуох иһин аттыгар суоҕум аанньа бу маннык экран нөҥүө эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Наһаа үчүгэй дии биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уһун дьоллоох олоҕу уонна элбэх умнуллубат чаҕылхай түгэннэри баҕарыахха. Уонна оттон бу түгэн курдук бүгүн сарсыарда эн ырыан киниэхэ бэлэх курдук буолла. Аха эн ити эттин дии оҕо ааспыттан ырыанан үлүһүйэн туран дьарыктанабын диэтин. Аны эн сулускун бырайыак кыттыылааҕын дии бу биһиги ханаалбытыгар ыытыллар сыллата. Дьонно ол сылларга төннөн ааһыахха, биһиги эмиэ ааспыт сыллары ахтыахха хайдах этэй? Олус долгутуулаах этэ. Эн сулускун буоллаҕа мин полуфиналга диэри тиийбитим. Полуфиналга тиийэн мин олох наһаа ылайбытым. Тоҕо диэтэр миэхэ бастакы улахан инник тэрээһин буоллаҕа дьэ. Барыта түргэн-түргэнник, ханна эрэ баран көстүүм көрдүнүөххэ наада, ырыаҕын оҥоруоххун наада. Онно онно полуфиналга тиийбиппиттэн наһаа Тоҕо диэтэр, олох элбэх баайы киһиттэн мин былаан полуфиналга киирээһиним диэн көрөөччү биһирэбилинэн киирбитим куоластааһын түмүгүнэн. Вот. Ата ти бырайыак эйиэхэ тус олоххор тугу биэрдэний, туох суолталаах буоллай? Бу бырайыак былаана миигин бу мин былаана в основном блогерствонан дьарыктанабын. Ону таһынан риэлтордыыбын. Ону именно ити проегынан күөх экранныҥы көрбүт дьоннорум билигин холобур миэхэ риэлтор риэлтордыырбар кэлэллэр. Уонна бу блогерством да өттүтүгэр элбэх уже хаҥа хуртааччы, хаҥа көрөөччү элбээтэ. Вот. Аха, наһаа үчүгэй дии. Онтон ырыан бүгүн биһиги ааспыт сылларбын диэн хабыс саҥа ырыаны сүрэхтээтибит. Бу ырыан аранжировкатын, устуутун ким оҥорбутай уонна үлэ хайдах барбытай? Бу ырыабын былааны Гера Григорьев диэн уол оҥорбута, Гера Music. Кини былааны бэйэм Изначально киниэхэ баһаалынытыгар туох дьимин эппитим быһаҥ ырыа таһааран эрэбин диэн Катя буоллаҕына инники аккордтары ыыппыта гитаранан оонньоон ол онон хайаан ону ыытаммын как тех задание вот оннук этэ буоллаҕа дьэ хас икки-үс вариант баар этэ ол онтон таламмын Бу манан хайыахпыт диэн барда бу, бу мелодиянан барыах, бу аранжировканан барыахха диэн. Онтон бу Гера буоллаҕына киһи маннык ис туругун, санаатын үчүгэй баайдык истэр эбит. Ол иһин холобур мин маннык баҕарабын, манан бытаан буолуохтаах, манан түргэн буолуохтаах, манан усиление баар буолуохтаах. Онтуойбун барытын оҥорон улахан туохтааны корректировката суох таҕыста. Наһаа үчүгэй. Юлиан, бу курдук үлэн өссө даҕаны салаллан истин, айар эйгэн кэҥээн истин уонна бу сарсыарда биһиги ханаалбытыгар кэлэн саҥа ырыаҕын сүрэхтээбиккэр махтанабыт, эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт, өссө даҕаны үүнэн-сайдан ис. Улахан махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри.